Sut ydych chi heddiw? Da iawn, gobeithio. Wel, mae'n ddiwrnod braf yma ynghylch Meithrin Cwm Bychan Bach. Diwrnod braf a diwrnod cyffroes. Os edrychwch chi'n ofalus ar yr awyr las a'r cymyla, mi welwch chi rhywbeth arbennig. Welwch chi? Rhywbeth porffor yn hedfan? Dacwr Balalŵn. Mae hi wedi glanio. Hwre! Ond pwy sy'n teithio yn y Balalŵn? Dewin wrth gwrs. Helo, Dewin. Heb anghofio Doti, wel am hyfryd. Dewin a Doti wedi dod i weld ei ffrindiau ynghylch Meithrin Cwm Bychan Bach. Mae Dewin a Doti yn byw yn y Balalŵn ac yn hedfan ar hyd a lled Cymru. O, beth sy'n bod, Dewin? Byddwn ni ddim yn gallu hedfan ar hyd a lled Cymru cyn bo hir. Pam? Be 'di'r broblem? Rydyn ni angen mwy o danwydd. Tanwydd? Be 'di tanwydd? Tanwydd sy'n neud i beiriant symud, ond mae tanwydd y Balalŵn yn isel. O, wel, dwi'n siŵr y gall dy ffrindiau yn y cylch Meithrin dy helpu. Be 'di tanwydd y Balalŵn? Be wyt ti angen i wneud iddi hedfan? Dwi angen geiriau hyd Cymraeg. Clyw, mae plant y cylch Meithrin allan yn chwarae. Tyrd, dwi'n siŵr y gwna nhw eich helpu chi. Edrychwch pa mor brysur ydi pawb. Mae Martha a Gito wrth i bodd yn coginio cacen fwd a chwarae gyda dŵr. Mae digon o bethau i chwarae efo nhw yn y cylch Meithrin, welwch chi. O, dacw Tom a Sian. Be maen nhw'n neud tybed? Dwi'n gwybod. Adeiladu lle i guddio, cuddfan. Wel, am sport. Ond dwi'n siŵr y byddan nhw i gyd yn falch iawn o weld Dewin a Doti. Helo! Helo! Os rhywun yn cylch Meithrin heddi? Mae pawb yn brysur iawn yma heddiw, Dewin. Ond di ble raeth Sian? Sian druan. Dwi ddim yn meddwl mai fel yna mae'r guddfan i fod. Ti'n iawn, Doti. Dwi'n meddwl y dyla ti helpu Sian, Dewin. Wrth gwrs. Da iawn, Dewin. A rwan, mae'r guddfan yn barod. Ie, Doti. Gair hyd. Cuddfan. O, gwych. Mae Dewin wedi casglu un gair hyd yn barod. Cuddfan. Mae hi'n amser cael ffrwyth yn y cylch Meithrin rwan. Ydych chi'n hoffi ffrwythau? Sgwn i os bydd yna air hyd arall i'w gasglu wrth gael ffrwyth. Mae Dana a Jack wedi gosod y ffrwythau yn daclus ar y bwrdd mewn powlenni. Mae Dana yn hoff iawn o helpu yn y cylch Meithrin. Banana yw ffefryn Martha a Tom, ac afal i Gito. Dwi'n hoffi afal hefyd. Clywes di hynna, Dewin? Roedden nhw'n dweud diolch. Mae'n rhaid fod diolch yn air hyd. O, ydy. Diolch. Mi fyddwn ni wedi casglu digon o eiriau hyd cyn pen dim, ond edrych, Dewin, mae na oren ar ôl. Ti'n hoffi oren? Diolch. Am garedig ydi Dana. Mae Dana wedi rhoi y ffrwyth olaf ar y bwrdd i Dewin. Ond pa ffrwyth wyt ti'n hoffi, Dana? Beth am ddefus? Oes mefus yn y fasged, Jack? O, hen dro. Dim mwy o ffrwythau. Mae gen i syniad. Wel, wir. Da iawn, Dewin. Mefus i Dana.
Amser chwarae gyda'r teganau bach rwan. Mae Martha o dan y bwrdd. Hi yw'r ffermwr, ac mae Tom yn cadw llygaid ar yr anifeiliaid iddi. Trefnus iawn, Dana, ag eto. Pentwr coch, gwyrdd a melyn. O, a dyma ffermwr Martha ar ei ffordd. Does dim byd gwell na chwarae gyda ffrindiau. Chwarae. Gair hyd. Hwre! Gair hyd arall i fynd mewn i'r het. Beth am adeiladu tŵr gyda'r blociau lliwgar? Syniad da. Wow, byddwch yn ofalus. Doti! Hei, dwi'n meddwl ei bod hi'n amser stori. Beth am i bawb fynd draw i'r gornel ddarllen? Mae nhw'n cael stori yn y cylch meithrin rwan. Mae Jack yn dda iawn am ddweud stori. Drychwch, mae pawb yn gwrando'n astyd. Psst, psst, Dewin, stori am beth ydych chi'n gael? Stori am Enfys. Sori, Doti. Mae'n rhaid i ni wrando rwan, meddai Doti. Achos mae gan Dewin gwestiwn i'w ofyn. Pa air allwn ni ddefnyddio i ddisgrifio Enfys? Mae gan bawb atebion, ond Gito sy'n cael ateb. Mae Gito ychydig bach yn swil, felly mae o'n sibrwd yr ateb wrth Dewin. Ella bydd o'n air hyd. Beth oedd y gair, Dewin? Lliwgar. Wel, wrth gwrs, mae'r Enfys yn lliwgar, gair hyd hyfryd. Diolch, cylch meithrin cwm bychan bach. Rydych chi wedi achub y Balalŵn. Wel, do. Mae Dewin wedi casglu 4 gair hyd o'r cylch meithrin. Cyddfan, diolch, chwara a lliwgar. Bydd hynna'n ddigon o danwydd i'r Balalŵn fynd i'r cylch meithrin nesaf, Dewin. O bydd. Wel, dyna beth oedd hwyl. Ond, Dewin, sut wyt ti am roi'r geiriau hyd yn y Balalŵn? Gyda'ch help chi ac ychydig o ser hyd o fy het, siŵr iawn. O, iawn. Dim problem. Ydych chi gyd yn barod i ddweud y geiriau hyd gyda'n gilydd? Ydych chi'n cofio beth oedden nhw? Cyddfan, diolch, chwara a lliwgar. Ar ôl 3 felly, dywedwch y geiriau hyd. 1, 2, 3. Cyddfan, diolch, chwara, lliwgar. Hwre! Mae o wedi gweithio. Gwell i chi fynd rwan, Dewin, cyn i'r Balalŵn hedfan i ffwrdd. Hwyl fawr cylch meithrin cwm bychan bach a hwyl fawr ffrindiau. Diolch am y geiriau Cymraeg gwych. Hwyl fawr, Dewin a Doti. Wel, dyna beth oedd diwrnod da. Pan fyddwch chi'n mynd i'r cylch meithrin, cofiwch ddefnyddio geiriau Cymraeg gwych rhag ofn y bydd Dewin a Doti angen eich help. Hwyl fawr!